Neli kachinghon, neli jirpo jirpi kadokave aphan sitame arni kangsam akardom. Pini nanglitum aphan hidi nangpaklangji aphansi neli kevang. Nelitum ahidi lo lahenlo. Sok-e chok pen neli vangvepin lang. Pen nelitum ahidi mate rong isi ahidi lo. Lapu emek chechartik an tame, lapu tame, lapen lapu ke nelitum arong, kechokim nelitum arong lo. Lapen lapu talavir sitame inglong lo. Lapen labangso hidi arta lake penang pen ningkan 60, ningkan 70 aphrang neliphu neliphi atumsi ari pensi tuku ingnam parupsi labangso hidi ke alanglitum nelitum apharman nangklempi tekang. Lapen labangso hidi arta dopiklo, sitame nonpu sitame labangso hidi sok jumjilang, lapen nelitum nonpu sitame 100% organic si tiki bomlang. Ladak thang adovai tame nelitum ap-e, lapen chemical fertilizer tame nelitum pipe. Labangso ajoinesi labangso hidi asok a-an abangke dokpik. Nelitum kecho kejun tame hala chemical fertilizer kipi ahidi asok a-an pen prekpik. Si nanglitum tame mengkuni apor dosilote nelitum along vang nangchomatha. Lapen labangso hidi ke ingram ta ingrampik, kangram ke kopi apot ma pulote chemical fertilizer ave. Chemical fertilizer jongsi pilo pulote ilitum longle ho-or ke nahok-etji. Kopi apot ma pulote hala longle pen oxygen kepadamji atovar ke chemical fertilizer pilo pulote chingsak thip amosi lang arlo lo dun-e. Lapusi sok le kerot ketanglo pute kreng hak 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 po. Ahidi sitame aho-or ave. Sitame labang lason kali, sok kerot ketang pote, sok rot tangte ko pensi bap kangram nangcheng nelitum along ahidi abangke. Si non sitame ingrampik. Si nelitum kecho tiki neli phusar atum ketiki ahut ke labangso ahidi along chiri si long, mun 15 si long. Lapen non nelitum arni an sitame mun 15 si longbomlang. Lapen lang kadokave sitame nelitum minta nangne langso do. Labangso langso si la rong isi ahidi sitame nelitum enbomlo, chethakbomlo. Water supply ahin sogi hala puna langroi si do, langsibu roi lo. Labangso langsibu roi aphrang ke hidi pen akura, langroi akura chekenglet mate chingmailet. Sitame pirtheng kelarbom lapen thengpi thengphang ingjumbom apotsi alang karnuk abangke avelo, sitame akura abangke non ke arnukpik. Pini hidi amoho mate hidi avideo nanglitum aphan nangpaklang ke la-an avelo. Kevangji apor ansose nanglitum aphan kaprek avideo pen le chetong pulo nang, te pini aphan abangke tumi thakme.